Anche alla mia si apre ma
Canta, Paula.
Olau, koe hai si te o tu
peka te alu. Olha essa. Eu vadango que ai a fe. Hawa me. Sai kita me ko dia ko kontoro pekimu. Opo pure i pe kita me ko ina. Siukuma. Malo pote. Hawa me. Hey. Fe fuhu e fia pe hula hula. O vai que essa é. Eva, agora. Mana tipo de gato.
atu. Sai. Kua hoko sia e taimi, ke kamata ai haofanga. O e whakailongai, o e aho whakahifo, aho kuhoa, o whaanga, ko kuhuse pāniti, ko Sioeli, Pongia, Mailau. I ene pehe, o tauanga maheni, i o mou lava ki o lunga, e ngai koukore atu i kai. Mou mea pe, i o mou ngahi mea anga, kai tuku pe mua ke whanonga mai ai tangata o ona ai aho. O kou whakawhi i heni ai whahu o Sioeli sii, mo ti wet ko ha mo mea uwhai. Mo tuwha, ko hoku ongo whoha eni, ko hoku mafu eni mo hoku fo i hāti. Ko e foi whoha eni a he whono glue noa i atu mui. Kai kehe, can you please boys hurry up and give it out? Thank you. Te u whakawhi i heni, ke mou lawe mai peki muani. Oku si asinga ko sio ko ke a uia. Okui olunga heni alisia te aupa. Hoko ki ai ko ha mo he ngalo ni ngoana. Ko e tamai he fono hoku ai mari hoku foha. Ko e hoko ki ai ko ki motoa hok tonga ane, ko kumi tau paea, ka koe Palestenia, ai whanua, ku te rere mai mei mei uiha. Pea, ko tō taha hoko ai, ko tō taha koni ko se fesi, ko e kau ngā tangata mamae, a hoku hoa, ona te whanonga ke wehe koina. A hoku hoa, me koristonga, nai tok mama o atu pe hono hoa o whaanga in about 3 weeks ago. Pea, o kui heni e tangata ek pisope whaaui, ko e pisope eni, o kaunga tā maki ai tangata ku ona e aho. Pea, o ku mea i olunga heni, ahi o ulakai, ka koe se ai ki komiti a fasi mo ia fia tungi. Pea kui heni, mo ki motua ko e kutama, o te mau pehe ko toko lahi pe ko family ika. Ko i ngā foko e nau tokan ke lotu, ko se tuata ia ho mau family, mo Mailau. Pea mau lawe i mai pe ki muani, o kai kia hau e whiwhine ai. Ko kore whakamore more atu. Talu e kure angataa, ki hoku hoa, ko top talango fua eni, ki ai. He fo i ahoni pe. Ko uilo toko lahi ni i hena, ke nau i olunga heni. Kai tuku mua ke whai peho no loto, ne fie mau peho e kwhawhine a tangata, ke nau i mua whakataha pia moia. Pia i hene pehe, ko e mokopuna pe whahu, o kui heni, ko ki whewhine, ke ne whakafofongai. Ko iai o ku korea ke mo paspasi i mai, tagawaha, whaiva, ko e whahu ene o Sioeli Pongia Mailau, te utoki lawe, kato a muiange i he taimi o wau e keke. Pas mai, te ke alu ki o lunga, iyo. Ko e po te mani, ko ke mateu ki he foihiva, peto kai pe anai. Ko koe be fo. Iyo, sai.
Ko ki hiva ko enu amna ke hiva e poteman kaufusi. Ko hiva ia na e fa'u e hoku hoa tangata fai aho. Kana e whakawhasi pe ia tangata ko poteman kaufusi. Talo e wha'u e hiva ko ni he tau e tolungo fulu ko osi. Tau na e whai ai e ai tori kua vamo e hola ko he tua whare. Whai ange ko hono toki hiva ien. Pea ko iai mo kataki peo mea peo mo ngai mea anga. Ka ukole ki tā mea. Pea ki ai e whae huki. Ko whaamu pe. Pehange mai. Pehange mai nai tonu. Ai whakawhea ngai. Ki whae huki. Oi ki motu a koe ni. Loto pe. Tō tahako aho hiva moturiki whakatawa. Gene hoko koe whae huki. Koe tō taha eni. Aho nai whanau iai. Nai whaele iai. Ai tō taha koe ni. Pea hanga he whae a Mailau. O whakahingoa ai tō tahani. Aho ia nai mole ai. E ne tama whiwhine na i tōka tahape. Ko ai pe hatau paspas o te maumea ki o lunga. Tau whakawhei ai tangata pētei tā mai pote. Pea mau whanongo whalerei ki here o hiva. Ka pāu ke whemau ke whaua au hiva. Tala mai ke tala ki tangata pētei. Malo.
neveteki e kukaweiga oi he lafo uotongia e hasiate folaua oi te utangi mo ui ui te lua fue si e pupere koho kukolosi i he mate koe hulu e ku o whaia te koe. Malo. Koe taimi koe ni, e kore pe ke tangata birthday, ke me ai pe heni, ka whakahoko ai pe ai opening ceremony, pe tau tau hoko atu. He kamalani kamaehu ka hanue. He Pasi mai, kamaehu Emke. kalani. Pohina ka hukolo kahiko no ka poliolu apoia na kualono he ina hi alo alohare hi poli hi le hi lanie hi lanie Pohina ka hukolo kahiko no ka poliolu apoia na kualono he ina hi alo alohare hi poli hi le hi lanie hi lanie Pas mai. Eia kule aloha no mauna leo I kanani ohu ohu I kamali he kamalani kamaehu ka hanue he kamalei kamahiwa pai kalanie Eia kule aloha no mauna leo I kanani Pas mai. Tau whakawhi I rewa e tangata o ona e aho, ke kātake o mea ati o lunga pia moene tangata whaehuki. Ai maha fu pas mua. Koe oua te mou whakamoweu, mou kātake o tauhipe merino, ke lawa e tau katoa ngā. Alu ki mui ki he tahine koe ni taut koe. Alu ki tua. Alu. Ko hosea e nei mui. Koe taimi koe ni, ai mai hafu pas.
Ke tau hoko atu ai pe, ke tau polo kalama, te tau whawhei heni ke tau hiwa kotoa, i he whetauraki fie fia, ko whetā mea nei kore ange nau teu teu e hiwa. O ka hiri pe e tau hiwa i e whetauraki fie fia, te tau whawhei i heni e nata ik pisope whaaui, ke ne tatake a ki tau tolu i he fualotu, pia mo tāpu e kina mea tokoni, ko ne hiri pe ko ia, toi pe tau hoa e tolu. Pia kamata rewa e tau ngahi polo kalama, kai ke te whakaloloa taimi. Whetauraki fie fia malo. Whetauraki fie fia, wheiloaki fie fia, e aho kuoko e aho maho inga, e po vikota te ngaro, ia whetauraki fie fia, wheiloaki fie fia, whakawai vai ai loto, kotoa ki he atua, i he tau iwa mo e kau loto. Ki mua pia whakatau lotu, ko whiawhia ngā koe whainga Māori e, ke whakakaua e ki motu atua koe ni pokolame e whiawhi koe ni. Pea ko tomo atuka whakamālo ke tau tamai he wani, ko e ngā koe whawhainga Māori e awhawhofa koe ni. Ke tau toi whakatahataha mai ai, ko e whamiri, pa pehe ko e kāinga, pia mo e kaunga maheni, o e tokotaha koe ni ko Sioeli Mailau. Pea ko taimlahi, ko whakaukau ki a te ngata ko Mailau. Pea whakakau ki e taimi mawhi ohi ai. Pea au lere mai he whiawhini. Pea whakakau lahi pe ko haha hakutala te lai whare e whai ke tō taha koe ni. Ko ngā koe hoko sia hano aho whaere i. Ko tomua tukuha whatapu e whare ho eike. Pe pehe ke hama tāpure, pe pehe ka whai whikau ko tō bēmu hai tak lotu. Pe ke tek tau tolo ko tō bēmu tau lo nuku i e whareni. Whatapu heni ki he whamiri eike o Mailau, whamiri ene whae, pe pehe ke whamiri ene tamai. Mailau, you know me better than anybody. You've been a friend of mine for a very long time. Naku na mautangutu i olunga hema Hawaii ki pea nau whanawhana angi Hawaii ki tau panga moia. Hawaii ki ilau pe koe haa whainga toi whare i te whaika mai oa. Aki mau dōlog mau i lo e toko tahani, ko e kawene toko taha o kune mau e mea koe ofa. Tau sio ko tō pe ke taimi o whio he mo e mau whae kon ko lua, pea tau whihu ia, pe wanga whewhea ke i kātake a tangatana. Ka kuiaia e taki mua mau siasina ni rea o pehe. Ko e tamai, ko e toko tahaia o ku lahi hono mafu. Pea ko e toko tahaia o kune manawahe ki he otua. Ko e whakaukau e ua koe ni o ku mau ko toa i he toko taha koe ni. Ko toko taha ina ulahi ene mohono mafu, hene ofa hono hoa mo ene whanau. Pea koe whika ua pe, toko taha ina ku manawahe ki he otua. Ko whakaampe ke urea pe he refa Britania, ko ngā koe ki whanau. Kids, if there's something I want to say this afternoon, I want you to understand how lucky you are. You have this wonderful man
to be called your father. In the book of Enoch, in the book of Moimoi, Enoch explained the responsibility of a father. Nā pehe tō taha koe ni, koe fua whatongia o e tamai, or his first responsibility is to be a great teacher. Pe koe whai ako ki hono mari, pe moeni ki whānau. To teach them the way of the Lord. Ke ako e ki nau tolu, ke nau mui ke otua. Pe koe whika ua, the second is to be the provider. Koe toko taha, tene lava ki ne toko ngai hono family. Alo ngā ue. Pe koe toko taha kono ko Mailau, ka ki maudou te kai ke mau. Whe mai no ako me toko taha koe ni. Koe tau e na e tau ko o simaha koe lava ia tau e tongo fulu. Tupu e ne ngā ue he re lue. Tai mlahi ko seke toko tahani. I live not too far from him. Tai meni hi koe ke aha me alere. Or the cars are busy. O ku tangu toko taha koe ni tau ngā pasi e honau tō mua. O tari e pasi ke alu he ngā ue. Pea upe he rewa e tai meni hi. For a man that have everything that he need and everything that he wanted, to be humble enough to sit in the bus stop, to go to work, to provide for his family. Behold the man. Pego fika tolu. He is a man of great responsibility and respect to the people around him. Ko toko taha nia o kune o whai e kakai. Pea ko toko taha ni kone hanga whakapaapai ai kautake o siasi. Pea ne whakapaapai hono kaunga mea mamahi. Ko ia i Mailau, I have absolutely nothing else to say to you. But as Nephi, in the doctrine, in the book of Moimoi say, for I was born of a goodly parents and somewhat been taught the language of my father. Ko ilo, ke whakaamu bauna e kei mo iho, ta mai mo whae. Ta tawa e bebe ko whewhi tu te kei ai. It doesn't matter where you're at in life. We should always be very grateful that we have a parents. Ko tau tolu ko toa koe ni, ko tau tangutu i whare ni. Na ia taimina tau tulu tu iai mo, tau tamai mo, tau whae. O whaia lotu. Pea koe, ako naki. Ne ongo e tau mai ki whanua murini. But we never forget where we come from. Mailau, ko nofo, tua whamaolonga koe tamai mo e whae le rei. Nā ne hanga ohi ake koe talu o tupu. O ki hoko ai koe tangata ai ahoni. Pa ko whiawhia, ko pisope, ko mauha tangata li lei hanga ko te koe. To help me to fulfill my responsibility. So I taulotu. Our dear most kind Heavenly Father, we come before Thee in this beautiful afternoon. We are very grateful for the many wonderful blessings that You bless our lives with. Heavenly Father, this time we also very grateful for this beautiful day, for the weather that You has blessed the land with. We're very grateful also, Heavenly Father, for opportunity for us as families, friends, to come off the lockdown in this beautiful country and to enjoy this beautiful day. This time, Heavenly Father, we ask Your special blessings upon Sioeli Mailau in his special day today. We ask You to bless him with many, many more years to come so that him and his family can enjoy more. Heavenly Father, we ask You to bless him with good health. As You instructed Enoch, that he understand his responsibility is to love his wife and to care for his children and to be a provider and a protector as You instructed. Heavenly Father, we are very grateful for our membership in the gospel, for our testimony, and the things that has made our life better. We're very grateful for this beautiful country that we call home in Australia, that we are free from war and contentions of this world, that we be able to practice our religions and practice the way we live with our family in freedom. Heavenly Father, we love You, and we are very grateful for the Mailau family, for preparing and for helping to make this day happen. But more importantly, we ask You to bless Sioeli Mailau this time. Bless him with the health that he needs to provide. Bless him with the strength and also the knowledge that he needs to lead his family.
Heavenly Father, this time we are also very grateful for the beautiful food that has been put before us. We ask you to bless this food as we partake, to give us the strength that we need to fulfill our responsibility. Bless the hand that prepared it because of their effort and kindness to the Mailau family. Heavenly Father, we ask you to bless those that are less fortunate than us, that they may have enough next time. We love you. Whamalo atu ko lawa ko ngā uraki e tau polo kalama. Lolotonga pe ho mou ilo. O ko loto ke whakahoko atu e polo kalama. Ka ke tau toi whakaloloa, he kupure taimi, he kai polo kalama e wamana ke whakahoko hene misnare. Kai kehe, ko e whakata e pangai o e tau ki kātoangan o kuanga peheni. Ko e tau olunga eni, pe koe whakame ite eni, ai whahu. Pea koe whahu, o kunei Sioeli City, Amerika. Pea nai whakamoimoi mai pe. Ahono teki, pea nane loto pe, ke hanga e he taha ema whanau, o whakahoko e tau olunga. Kou kore atu ki a perinta, teu e whasta olunga, ki e TJ whamoremore, teu e whasta olunga, ki e whanau o kou sio atu pe ko moutoi ngahi telefoni taimi hala. Teu ai whasta olunga. Koe ipui tua o ki tau olunga koe ni. Koe ki tahine koe ni nane whai e opening ceremony. Ko te matara, ko maki i fua moko punaia. Pea mou wakai mai peke ne ki hula, koe hoko peka nena. Talo e keisi mo ku hula holo he halatahi. Pea ko iai, koe opening ceremonia. Koe ta olunga koe ni, o kune whakahoko, ai whakameite oe ahoni, ko Salome, tupou lotolangi, Mailau. Ko homaki i o whewhine si tahaini. Pea neongo, koe tau whainga mea whakatonga o awea pusi aki ke. Ke mou pehe koe fuwhanau e toko taha tolu te uwhewhe. Pa koe ki tahine koe ni, nai awea o pusi aki i hok tau ke te lahi. Koe paspasi mai, koe tau olunga eni, ha utahine. Ko hono teki, koe paanga e ni mamano. Alu tahine ke funga. We e ni maafe, sorry. Alu ke ai pe au pe mo a kwa pe mo mo. Kaka ke stage o tu uki ai. Pe au ku kore atu ki he tamasi i PFT. Ke hu i e teki. Ka ko au mo e fonga ke u whakahoko hakatoanga. O kai ke toi loto au ke ongosia e tau mu ai aho. O kai hoki moko puna he ni ko Pita, Hosea, Laka. O toi sio mai hau kai gerea whakatonga. Take the money of her. Paspasi mai. Ko whek whanau whewhine hau hata ahine o tuu heo to o mea koe ia. Na amoto e ure ta ahine koe. Nancy. Take the other side. Whenge mou hoko ka a kesa o taimi ngau. Paspasi mai. Abo whao ke kato a nena e ko nena pe pure.
tamai tau fasi. E mamai ki haano. Toi moko ki ta intalunga ia. Koe ki tahine foko ni. Ko hono hingoa. Ko Salome. Tupou lotolangi mafile o Mailau. Koe whakahingoa ia ki ene kui wā. Ki e whewhine mei haano. Pea ko ia ieni. Tene whakahoko pe ene ki tau olunga. I e hiwa o haano. Koe mea hoko ke tau hiwa. Mamai ki haano. Haano si whakalahi ki he lotu moe ako. E mamai ki haano. E mamai ki haano. Ki kauhala utamo, kauhala lalo. E mamai. E mamai. E mamai. E mamai ki loto haano. Mai papai pau tapu mana ia. Nana ia e whanga o ale i pata. Isa a whale mei hake anga o kauhala o tahi kai tau nanga. Na moa e mo atu mā. Isa ai lana kali o hala e lahi. Kauhala lalo ai mo he a fo o e tamahai. E hale toke moe mana o haano ai to o nga tone ui sino i e a whalato. Tau e manu i e mana hawhele ngā. E tāti, e tāti ngā. Rase ai asiko, whawhaki mo alada anei ako. Angali a masina, lauta ana ia, oe kakala iloa. Lauta ana ia, oe kakala iloa. Tuo mai papai pau tapu mana ia. Nana iki ai whanga o ale i pata. Isa a whale mei hake anga o kauhala o tahi kai tau nanga. Na moa e mo atu mā. Isa ai lana kali o hala e lahi. Kauhala lalo ai mo he a fo o e tamahai. E hale toke moe mana o haano ai to o nga tone ui sino i e a whalato. Tau e manu i e mana hawhele ngā. E tāti, e tāti ngā. Rase ai asiko, whawhaki mo alada anei ako. Angali a masina, lauta ana ia, oe kakala iloa. Lauta ana ia, oe kakala iloa. Tau e manu i e mana hawhele ngā. E tāti, e tāti ngā. Rase ai asiko, whawhaki mo alada anei ako. Angali a masina, lauta ana ia, oe kakala iloa. Lauta ana ia, oe kakala iloa. Malo.
mai DJ ha fasi ke whakaholo ake ilo ai kau. Whakawhi. Lala tangi-tangi loto palasi Koe e malata lo fanitani Ulu sila e o fasimo e api E tupe kaiki oe o tutongani Hei lala tangi-tangi loto palasi Koe e malata lo fanitani Pulu sila e o fasimo e api E tupe kaiki oe o tutongani E haini te olo tonuku alofa Olo veti koula oe halatoa E whewhine olo toa anana Ta ahine oe tainamu apaea E mahina hoko e langi ta pitonga Ulungi ai a toma koto E palani te tapu o polisia
Hallelujah. Kai ke toi ta lunga we mo whakamore mo pāna. Ta DJ o toi tu. Ano naman ay release ni Nakoro naman na iba mesa man ay tarongo irong o mere kuwa mga toroto nasori na may day bogo kondo oy diri ovaring diri oy yawe oy diri ovaring diri oy yawe oy diri ovaring diri ona isariti sampa ni ula ula la telepono se kasara ni maudoroma cara na buka mai tui ni utonga Roma mai e ruan la vosa isa lao sane una rebutonga tora oi tiri no varini tiri o yawe o tiri no varini tiri o yawe o tiri no varini tiri o na isariti sampa ni ura urara kata telepono tenga sari mai wai toru mai tamane tangale toru mai tame Rompero y con mesa mai rabera que o tiri no varini tiri o yawe o tiri no varini tiri o yawe o tiri no varini tiri o na isariti sampa di ura urara Holo peo mo wilo. Kai whakahoko at. Te kai ke upehat ke hauku ke hau koe. Ko instende. Ko le atu ke mo paspasi mai. Mo whakamore pe. Ko e polo kalama koe ni. Na e whau ia ki e aho tolu o septema. Ko e aho ia na e hoko to tonu ai aho i tangata eiki. Ka koe uhi koe whakatapta. Koe ne toki ata mai eni ke toko wangiau ni manoa. Hoko koe ni. Pa kula utaha. Ko wangiau ni manoa o ko aiau tolungiau he ko wale he lautaha. Koe ki talunga koe ni. Bo manatu ipe koe ki polokalama ni ana e whau ia ki mua. Ko hoku ki moko puna. Ko maki moko puna ene taha. Loto pe. Ai tangata eiki. Ke whakaari ko toa hono tareniti. Waki tareniti, koe ne whau hoku hiva, ne mau whanongoa. Koe tareniti hono ua, na e hulai e te matala ho maraki, moko puna. Koe tareniti eni hono tolu, na e tauolunga i e Salome, ko homa o fefine si tahaya. Pea koe tauolunga koe ni, une whakafofongai, ho mawhanga mō puna. Koe ngahi whaka me ite ko ia. Koe whaupe he tangata birthday. Katoa. Ai maha fui pas. Pea ko hono tareniti whakaosi. Koe ofa mo oni. Ko e ku nae, mo e ku oku, mo e ku pea. Peku tō olunga tō i lalo tō i tua, tō he tua whare, o ku kei ofa peia. Pea koe uhi, mō whanongo, koe lahia koe whaalhanga e kesa o kape i au, ko ku ngahi ko vi i pehono tungane ke au ke tō lalo. Ka neongo ia. Koe ahoni, kore ki a mere tau fisiahi
ke ne hanga o whakahoko mai ne ki tau olunga, ke mou mamata ki ai. Mou ilo pe mou tolu, kai tuku pe ke whakahoko he maki whanau, mou whakamuna. Mou manatui pe, ko e ma whanau toko taha hiva. Toko taha tolu a maua, pa koe toenga, koe motu a where mea ia moi toenga koe. Pea koe a honi, te utoki hoko atna i tatahine ia mokopuna tangi. Ko Lua, ai mo tala matua nuku hakuano a pere mea. Ai au ka alala. Pae nai tukua. Dai peta mai. Fuhe kulokula. Bongiloi mapeka excavity sa kasau. iyo. Tuat ko te ai tek DJ, ko mau pe. Whakahoko mai tawolunga. Smile suka. And dance like Nena. Iwi. Kuohae fasi. Suka. Aku tega to hoka talunga tege mai fasi. Iwi. Marie. Push
aka. Ha kita kira. Kam suka kame at. Koe taimi koe ni. Tukuange koe family koe ni na ki whakawawaka ke nau ngā oe. Koe na usa ang tao sa lagi. Koe na pumutu. Holo pe ai ilo ai hoiki kama kau mata pure kau ta ki lotu kama tama oi ki tau heni he a ko ni ki tau fo mana tu hono a ho fam ka kai tonga mo ki mau tol ko to pe kau na lo no ku e mau le fare ko ni ke hu to ai mau ki fa tongi a ko ni na kai ka mana ki tu ka vai ma fana pe I brought a tell for Paula on Marietta que tu o me o fine ko ni ke fa mete tu ni ko Sioeli Mailau o ma ofa ko ja me ke ma wo mi ko ki ko tu pe no pe ni ke hol anga yo fare ko ofa la ya te o pa ko ma ki fola pe na hange fa e go manatu ki ai sa me wa tolu mai lao tau ya siova ki da de masiba ba fa fita i pege e o tua e tau hi tau tolu family ta kai ha ko ni o ta wa ma ha ko ni ko ke ma ta tolu e ma ha ko ni ko o fa la ya te mo to ha ko ni mai lao mo lua ko ki fa me te pen ka te ko e o speva ko ke ho Sioeli ki hao o te ki ko pen ko ki holo mo ki tek ki ko malo o fat Lua kata ki mai Malo ya ko. Tabla. Qualquer receipt é melhor igual o fafo. Tem a receipt que tu faz. Eu não caso. Tu vai para a puta. Ore wa mai be ka ka ke ku ke I whinga hake ne ti te ma. Ke monu moni tonu kau helo e a fo e te au. Ki veo ku pure peneti ne tue ka. Ke monu moni tonu kau helo e a fo e te au. Ke monu moni tonu kau helo e a fo e te au.
katulong Kien niwakayo Haatala malu Oe otutoman Heka atae whanga Oe kaiwalu He whapalolo oe haru He kua mata Ke toho e wawa o tuku kitahi Pea no olo o malo whatai No mai aka alo kue tai Pea toki maholo ai tau tai Pasi. He li singi e vai A te volo pe maa Ke ka mo oni E a o vivana O tare o whangalei Ko e mi e tala O uri kai e wa Ko hono kaka E whangalilo ua tangi ke tatau Wao luko luka Moa wahu maru Api e kofo I muitala E kunga matoto ke tariko au Pasi mai. Koe ni koe ni. Koe si sopi. Osi pe koe ni patoki hoko ke se tau si tua ha moa he koe ha moa. Whakamalo atu ki he kau te aupa. Malo ai ofa moi si fie tokoni. Ofa atu. Hi everyone. Whakalofa atu, or shall I say, whaatalofa atu in Samoan. Sorry, I'm not a Tongan, I'm a Samoan. The reason I'm here, because Mailau and Lua's son married to our daughter. And we have two little ones. We have a princess and a prince. Bring them up. This is Princess Sopi Simaima and Prince Tiweti Jr. JJ. They like to want to make a tawalunga for a birthday man, and they said to me to tell you that happy birthday, Grandpa, and thank you for everything you've done for them. So before we have a kawalunga, please give them birthday man a present, please. That's it. Okay. A song, please. We're going to have tawalunga for the little ones. Thank you. Mua, sorry, pa. Mua, mua, ia, mua, sorry. Mua,
Ko le atu ke whai mafu paspasi, ki o tau whangatoko ua ha moa. Pea kua whakawawewave ka tāpune whasi o kou ita hok foha, te kai ke fute pehe ia ha tau o lunga. O kou fu o ho ware au pito e foi whakameite ko ia. Kai kehe, koe taimi koe ni, koe tau o lunga eni, ai family tu. Pea, te tuku anga pega te kinau tolu kono inga, kou puke he o ho ware he nai kai kia haku ilo. Kou o ho ware. Ko hai o kune whakarea ha mō tā lunga. Tulou. Ko laki whakatapu ki he awhio e taiha mai. Ko kore atu heni ki he tū ko toa pei loto sene ke mou mea mai ki lotoni. Ki mua pe au ave ai mai kā ki a Samuela Fangpo. O ko ulaki whakatapu ki he aho mahu inga koeni. Mailau, kai ai ha mau mea ofa he ahoni, mau atu ai sa me ua tolu. Koho tau hia si hova he kai teke masiva. Ko whakawhei heni a Samuela Fangpo, ke mea mai o whakarea e mau tao lunga, ko e kuini eni o e tū. Kuin lua, kuini a kesa toki. Pea oku iai hono hingoa mata apure, o whakanofo ia he social media. Ko warning. Tapu mo e awhio e tai amai. Whatapu ki a. Tapu ki hau iki. Oku whatapu at ki kāta PFT e aho. Koe ahoni koe aho pia e fia. O mau i heni koe whakaafe mai te whoki koe kulupu kone ai tū. Kako iloi pia uia ku mau tolu pia ku asi mai. Kau tō lahi pia whoki kau tū e api o ku whanonga e ususu. E Mailau atu e mau tala monu. Koe motua koe nu whawa, koe motua me utungake. Talo e lere, whakarere PFT koe ni te ki aha tapa ke hiku tamore. Hau sai pe ia koe whanua whaiteri hai o Mailau. Koe ia ku atu e tala monu. E te koe Mailau me family tū ko tō pe. Uiene e presidenti kau maa ko popo ko tō pe ki he timi usu. Koe mau o whani mau tau o lunga pa ko whakawhai ia tuai pe ki mou tolu ko toa ki aho anoa. Koe mahina ni o ku whamanatu ai poke aho o i tū. E whai pe heni, e malanga. Koe aha whokia na e tuku ai e tupo uruaki e whanua ki lang. Pea ku whamanatu ai pe moe aho oi tū. Pea ku whakawhai ka toa ki mau tolu ki e loto whareni. Ke mau lama mai ke tau whakawhiwhia e aho kuia. Aho anoa o Novema. Uei ai ki Jeni tihenu na e tātāna ki pe e nisa pe moe kau he whine. Ama kesa koe whanga e tahawhe ka ku whimau hafo i mama ke pōni atu o koia. O whaatu ka teke moutou ko toa pēka tā mai ka e tau hoko atu maro a pito.
The next item is a special item. First, just want to introduce myself. Go Ofifine Lahia Olua and my stepdad Mailau. So the special item that we're doing for you today, Dad, I'm sure you've probably seen it 100 times. Out of all the performances today, this will be the one that you're waiting to see. Is she ready? Yes, I'll just stand waiting. It's going to be my mom. She's performing this afternoon. Can she what's going on here? Yes, yeah. Pass. So yeah, before we start, Mailau, can you come and take off her teteki? Oh, for the first time, she'll come up to you. While she does that, can all my siblings come out to the front, please? Where are you guys? Can all my siblings come out to the front? Can you call Peter? Yeah, I've told it. Come on. Yeah, some of my siblings, apologies for their outfits. No one talking to my mom, they're all too shy to come out. Come on.
When you're ready, DJ. Thanks.
Ko mau toki mea mai a ke whakamei te ai whisinga au e ai tangata PFT. Koe taimi koe ni, koe tau o lunga e ni, ai whamiri o Mailau pakahiri ko ia. E rea ai pe ai unu motua o e whamiri o Mailau malo. Tamai vai kui kainga. Watu lo watu. Kai ata ke pakakato atu e ki Pongia ko ini. Ko e ki talunga pe opa ki ai family o Mailau. Pe hange ko e lau. Sayange ai o noa he tangutu noa ia. Pe ko e fasi ka tame akata ko ai me pe fasi me he paki. Pe akata tohi mo mahanga. Ko mea ko ki o mo manak tangata ki fere mea. Te mo mile vai haka o mea mai kiloto pa hoko e tau talunga. E lua ka ja mea mau ko e ki te pe talunga Mailau ke almo koe ke unga ke uana ke lau e familia Mailau. E atlua. Sa ke taak whakalere te ki matolu e. Malo lua. Ta mea ko mau pe haha mai leva. Hui lua. Tohi. Palo. Ta mea whainga whasi pe haha mai koe koe mita no pe himi. Ai no ta mai whase paki. Ko mau tol ko ta kai pala pa ko ta ki e. Ko ko ayau ko mea. Ko ranga ko pe mea. Si huni te amo e mapa. Te amo e tani tani tala tala maha. Kana tori aki moho no makala. Kakao tulangi te amo e hei lala. Si ni maile na leti aki. Mali pule iku iku malagi. Koe mahoa o e tasimani. Koe matanga ia o e lele lani. Kine lo kamua pe ilana tori. I kakalana o kumanongi. Siku tapu e alaha kontomi. Ohangi ahua na e tai whelo toi. E vai palasi no tapu i lau. Ratanga ia o manu lau tau. E vine la kamua te ilanga tori. Ia kakalana o kumanongi. Riu tapu e alaha kontomi. Ange ahua na e vai whelo toi. E vai talasi no taku i lau. Ratanga ia o e manu lau kau. Tenge ose, ola hakago, ose pati. Tau vai kakai. Tapu ke o tua mafi. Koe tau tamai. Ko le hanga o whakoloa tau tau lai ofam. Ka moi whai whātui. Tapu atu wahe ulakai. Ka mai whanga ho wei. Whatapu atu hama tā pūre. Ko whatapu atu ke
piso pe. Kau maa kau tonga fisi o tala o tua. O whatapat ki he whahu. Ko mua waka katoa ngau e honi. Whatapat ki he tangata u ona e aho. Ko ne oi mo whatata i tau tolu hawani. Whatapat ki hongo whamiri. A maa sola pa mo ulangi. Tau la ngoto i he pangai o tua he whiawhini. Tangata e te au whai tua mamao kai tūmua ki utalango fua ki he polokalama o e honi. Na kai kia hau toi whakaukau ke whaha haa ko hui he kua tawhi maa whanau e katoa ngani. Ka ko hui ko polokalama koi o e katoanga o e honi. Pea koutu iu kai ke tau ke whasisi ai tau ono ngo fulu. He kui kai ko hamea whai ngo fua. Ai au hatangata ki he tau ono ngo fulu. Pea koe katoanga fia ia o e honi. Pea koutui koe rea ia o e katoanga o e honi koe whawhetai. Ko hui koe tauhi kua whai he o tua mama e tau kete koeni. O ne au si ai a e tau whakakoloa koeni. Ke ki alahi a pito he whangamari koeni ki e kua hukonga. O mou kāinga pe mehi o kine kina. Kai maa e huni o kunua malu me mo esi ko mafu. Tau le kamata e kātangani mo whanongo ke ngahi whau ai tangata o e aho. O hunofo pēne toka ngā ki he whasi moe afi atungi. Kau nofo whakaukau mo una loto wheha taime tapa e kina ai otu kine kina mo e esko mafu. Pea kou tui pea u ki ai Mailau hea honi. Talo e taulunga o ta whangamō puna hea honi mo i kai u whatongai o ke mau ha fia. Taimi pēne toki taulunga ai alua pea u sio ka koe u ke mani tae maa lolo. Pea kou fia he ku hilo mahino ai pea i tuunga ia. Ta koe ke peo ha api moharea family ka pau gua whahai. Ka pau taha pe whahai, koe toi ke ai whia. Pea kou whia lahi a honi. Mailau kou whakufonga atu ai family. Ai mau tala monu kia te koe a honi. Mau kau whataha pia moe tala loto ai tangata toi same. Te au mātolo e ngā same. Whaktai ka sio wa hokulau maari e. Moi a kotoa peu kia te au. Whaftai kono huafa maa o nioni e. Whaftai ka sio wa kulau maari e. Te au ana ngalo. E ne ngahi mea ofa furipe. Koe whaftai a honi Mailau. Tau whakoloa koe nuke iai a honi tau e ono ngofuru. Koe whanonga e ono ngofuru mata hau kei whailunga whihu ia ke kahau. Kau mau hene a honi. Kau whataha moe. Ka inga ofa kotoa pe ko tuku hona o ngahi. Whakataha ia a honi ka nau lava mai. Ke mau kau he whamu oni. E aho whakoloa kua ke au sia hea honi. Ko whakufonga atu ai tangata PFTI e whamalo. Ting motolo toa pe ka inga. Au maa ngai maheni. Ko kai te moulau ho mo whemo e kina hea honi ka moulawa mai. Ke tau whamo oni ke tau hi ai o tua. Ko whai ke tamai o eiki koini. Ka wange pe ke o tua maa mawhiki le whai tāpu kila ki motolu. Hoko atu e whono ngā. Ka pehe poki le tāpu kila ai tangata whai aho e honi. Ke hoko atu ai ka ene whono ngā ke tau ono whuru mata ha. Mailau mau kua ofa atu te koe. Ka moe aho mahu inga koe ni. Ka wange o tua ke ni whao malu malu ia te koe. Lewe malanga kau katawa. Ora ke uwhanga te ngai. Rea ke whisi ia. Ke uwhanga te ngai whakatapu ko tau pengo se whai. Tangata e te au whai ki tua mama. Koe kui heri ke whakawhanga i atu. Ai koristu tuku sa an te lu. Koe hui koe ka wako kotoa ko ni. A Mailau mo lua i koristu sa an te lu. Pea koe aku mbau hene aon. Ke kau whakataha he whia. Ke whai peha tau olunga. Ke whakamahinoi. O kai whiongo aki he tau wako. I apiako koe koristu tuku. Ko kesa e ko fuoroa ni teu mo tari mai. A whainga whasi peke he peke tai mai. Mo toko ta peke mari sa an te lu. Pena kau mea ki sa an te lu. Ko mo taimi en ke tau kau whakata. I hono whakarang langi e koristu tuku. Ko hiko lua pe peka si Mailau. Maro apito. Tai ma whasi. Koe pepena ke toki alu ki atere pena e haka ke hau ke.
Kata ke ta mea tai mahfas. Malo. Vai o me o maa e kua, koi hawia o ta whomua. Ka whilo o se wha moe ha apika oe o to tongani. Api ko mana mo o, unga atere e kumiki musani. Ka ko o tonga e ko kuonga. Pataki e mai mo, talu pepe mua. Kolisi tutuku, tamatisi e tahanawa. Ako moe si poti, mata e koloke tupu-tupua. Ako o tonga e kohotua. Pataki e mai mo, talu pepe mua. Kolisi tutuku, tamatisi e tahanawa. Ako moe si poti, mata i koloke tupu-tupua. Kohoku ngalu tuku e ki he kolisi tonga. Api kusia meni e noe sila pelua si e kuofa. E vita o ka hua salu-salu me e funga fere ai toa. Mai kau aki e manatu me e matapa o fatunga koa. Mate maatonga si e tanga pasa. Fui kula si o taka o mala. Lanu hine hinda teura o e ikuna. Si oto sei makala i o hai i lopau ka mea ua. Mate maatonga si e taka pasa. Kore ke u ka malu atu mua he ngahi tala whakatapu koto pe ko toro apaki. Tala monu atu ke tamasi aho birthday Sioeli Mailau. Ko ta olu ngai ne ko tutu kuria hona. Ta ko e ta hine ko ni ko ho ai a tamasi birthday. Koe mua awa kai ai kore tutuku i he wahi New South Wales. Koe Palestini e. Pea kou kore atu pe fasi koe ne punga taua. Ko koe pe na ke iria hona. Whai na ke iria hona. Teu papi ki he siasi. Ko ta fasi e. Koe tai nama. Koe hoa o wha ngai e tamasi i pepei. Tā koe Palestini o New South Wales he koristu tukuri ahona. Malo. First time mo tala sisi, eh.
toa ke sapate ko mataua he kakala kapu ori ahora lau kau anga oe visiona pewa uhi e tau aki kanaka lalu mata lalu hine hina si e ku ofa he o ku pare sima o kau ile wa o ku inoa ko api se ni mea uata ko e ngata e si e ku wiki to fa si i tonga e iti me a koe e wawa uai velele isi i o tuha awai e lalu mata lalu hine hina si e ku ofa si e ku ofa he o tu fare sima o kau ile wa o ku inoa o api seni pea uata. Kole keu whakatulau atu he haosana e ki. Kai ata mo e whine motu atuani ke whai ha maa whana. Ko lele mai pēni mo e sea ai ka inga o malupo me maka hoko walu ke whakahoko atu ha maa whana. Oku maa whana pēa e sea e ka inga o malupo me maka hoko walu ke whai a whaka me ite he aho koeni ke tokoni koe ofa pe me ki motu koeni. Aia kulawa mai e sea ko kumitau paea Pako ukale atu henke maka hoko walu ko toa pe mo uiha ko toa pe e whale koeni. Pehe moki mo tolu e atu kine kina ko tau tai mieni. Mailau oki kai ke aha mea e mau. E me kai ngā malupo me maka hoko walu ke whakahoko atu aki ha ofa ke whaitu una. E whakawhetai ko iha koe tau la mahau ko whai he o tua mafi o ne o atu mo whaki ata ha fu tau lahi mahau inga ko tau anonga funu mahau o mo ui o ko ante ki ta alunga ko ni ko kola ke maka hoko walu ko tau pe mo uiha ko tau pe ko tau tai mien o whatu.
ka walu ka koe hana o lau wisa e te mana tuli koa i toka atonga na marikua ngaware ke tue ai singa fine ne hiki whanua ai kua ngā koe. Ko tala whakatapu e ko au whaki. Ko kore ke hūwhanga ai. Ko tala ngata ia te au o whai ki tua. Ka whakataange ke ulafo lalo atu hoki I whatongi atu anu. Ko ki tālunga koe no ka manake whakahoko. Ko e ahau whoke e nei o tukine kina. Pea koe tapa ko toa pe koe where a mea. O ku hau meheng hai tapa ko kehe kehe. E koe where a mea. Pea koe ki tālunga koe ni. Tamasi I birthday o e ahau. Koe ke iaha mea ma. Koe ofa beni mehe api ko malolo. Mehe o tukine kina. Pea mehe ke api ko kulokula. Mehe ai tu ua. Koe ke aha mea mau ke langota atu he whatongi a hoa. Ke whakawhiawhiai ai aho mahu ingan. Koe ni pe ki tola ta. Mo ki uni. Lai pepa koe ni. Mau toto o mai pe ke mau kau atu moho hoa. He whakalangi langi ho aho. O tu au what. Maria. Kimo, uno kimo. Move to the front. Move to the front. Tulo. Kore pe ke hufanga tu pe whakatapu ko osio noa whaki. Kai ata mua mo oko ke whakahoko atu pe ko inga koe ki whatongia koe ni o kau ngā tāmaki ki ai a tokotaha ana aho. Mailau,
Ai ko komiti ko a fasi mo ya fi atungi o sene. O to ai kore ka ki motor ko to fasi ko to be o mo me mai he fi afini ke tau mo ka to mai ki loto ko inga ke tau fa fi fiai ko inga ko aho ko ia e to ko taha ko ni ko Mailau pa pe fo ki ko inga ko e fa malo lai ki a lua Mailau ko inga ko ngai fo he ne fai ki he ki fa miri ko a singa fo ki a to fo hi pe a lua ia i hala sa lo te mo hala vuna po ko ko to ai pe ki ai ki he ke to taha ta lunga na to fa fa mai mi Hawaii ko hinga ko to taha ko ni ko kai ke sola hata ki ai ma ko korat ke TJ ke ta mai foi fasi ko hala bunda tapa sioata kai me ate ta hi Hawaii ke fa hoko ki ai ma ki ta lunga fasi ma arti le va fa malo Ufanga pe whakatap kos. Kos ano a whakiat me i muani. Kaya tā mua ke whine motu a. Kaya tā mua ma whine motu a me i motu. Ke le whahoka te ki i whatongia koe ni. Koe ku e peke ki i whakahātua mo anga e kutu mo Mailau. Koe ku hau me i esko maafu. Tā kai whāra ki he. Koe hā koe a kesa. Hala tu pō lahi. Ka oia koe anu kotoa. Pea koe ai Mailau. Ka maa pea lua. O ku maa i heni mo Sione kaafi. Kai uke i piki pei. O ko i heni mo Sione folau kaafi. O ku maa e ki he esko maafu. Pea maa tamai ki he makahoko walu. Pea ko ia o ku maa i heni i he e fiafi koe ni. Ke o atu hamaki i tokoni mo hamaki i mea hamaki i mea ofa ke a Mailau. Ko ngā ko Mailau i heanga e matuu. Ko tuipeka matu kuiua. O ku tangata Mailau ka e whewhine e ku kui. Pea ko ia e Mailau, ko kia ha mea e mau. O ku mao mai pe e fiafi ko ni mo Sione. Ko ngā ko lua. Ko e tahine me maka ko balu. Pea ko ia ai ko e maihe ni. Ko manat ke wafe ta whaalua. Na e whai ai aho ku foha. Na ke si aluange na ke tāna ke ange ke whankiki. Kau tangata mo kau whewhine mo tu. Malo mo koe ka nei kai koe ke alanga Mailau ia. Pea ko ia ai ko ki tekteki o kuma whake te aho ni. Ko kake lahi ko ki tola pe tahawe. Ke o atu pe alpe alua o hu i he ko ngā ko ia pe ko pule lahi. Pea ko ia Mailau ka kia me e mau. Ko ki
tola ko ni ko at peke si ai aki hamo me amolua. Kai alo e tule lahio. To e teke mau taulunga pa ko ia ma ofa lahia tu lua ka te koe. Pe agloto pe asione ke ma ha upe o fai fakata pe ma taulunga. Yo makonga ki file mea mo makonga ki uiha. Ko ia pe malo. Tumbo ke u whakatulawat kai atam pe amwe motuatuan ke ki la flaluat ho ki fatongi atu ko tomua whakatapu ki he a whio e tai hamai o tau lotolotonga tapu pe amwe tō taha ua ana e aho koni Sioeli Mailau happy birthday whakatapu ki he piso pe kau tagrot, kau mai ngai fungai tamai, ngai fungai fae, o tau walolo he pangai koeni. Kai tung mua ke u hufangat, he kalamalu kakato e whanua, pe amoe lotu, pe amoe whaamiri, kai whakahauko atu e ku ki tau olunga. Pea, koe ki tau olunga koeni, Wagi taulunga ko ni o kui kai ia hanu makatuunga. Koe toda ko ni uhana koe o e PFT au ni. Koe prestenia o e koristutuku ko ori ahona i seneni. Pea o kumangau e whakataha pea mo e tokataha ko ni, kua ugotoko ni ki ai. Koe whakahonga ai whai whatongia tōnunga ai tokataha ko ni. Whakataha pea mo e ku honga ia I e ki whiwhine whakatupu ita koeni. Lua. Koe toko taha koeni. Me asii, mo me alahi, ai whamiri, tu ua lua o leere. Ka ko mau tolu koeni koe, mau nofo koe se neni, fulahi apita e mau matai varea, te mini, hanu maa lua. Ko hame ku kaike whakawhi mai ai au ke olatu. Ko tanga. Mea fulahi ho longa apa, te kau ko longa, te kau ko whatupu ke he whamiri. Lua, o whalahi atu kia koe. Kei kia rea e moua. Koe ki sila pe. O ku toto he kui e on ki whiri mātua koe ni. Tola peta. Alo whai aki hao whakalau noa.
Toki whakawa peki silaho aru ki api, na langu ke ita, i o whakawa he. Koe ongi whini mātua koe ni, koe a koe pehe na kui, pia moe punake koe kui ko YouTube. Pia tau manatu ki tonga ke whakapiki-piki koe a whini mātua koe hono whatu haki i whala, o pe tau pe a taulunga ngi whini mātua koe ni. Ui maule reia. O hange pe ko o ku kai ke mau pa taminiu na noa ia. O e taka kato mai whasi. Kore atu ke tāmea, ka taka whamai mōre mua ka ke tāi mai mua ki whai whasi. Ke whameite ongo ki whini mātua koe ni, ki a Sioeli Mailau ki haore. Hello. Ula
Sikolisto nga e koe hasi ano tatau Kakala kei unu alka kei nanongi ahono mangatu Tuto e koe pelau koe koe mai ke au Silai e rahu mangatu e halo kala salu Aholo kala noa hava malu kaka osio no ea Pelu pelu e kei hoi kaka yang e sahema Mea mo o toe lea Sasala e kala mahea e koe makapote a lea e saki koe pauka mea Hae mana mo ue a tere Si e te himani lau no ape Ko e te sanitu mua o tore siare Kore patoa ki oe mata mai le Mai e whanae nata ki e kuna a tere Mua koe nuko o una loto me Pea tau ange a pea o whake haunga e korisi tonga si e te sanitunga e ko e kalofiama na e talu nei mu ai ki o ta api ako ki o lunga e hiki o ta api ako ki o lunga Malo Kore atu ke ai mafu pas. Kou whakamalo atu. E ngai whakamegite whakaofa oi aho. Kou tui pe ko tau lava. Ko osi atu e koristutuku mo e whamiri. Ko e taimi koe ni? Mo mea mai pe ke tau keke. Fibi, toi peo foi rea taha. Pa te tu ni whakasecurity ka akesa ke takori ki tu. Mo ka ataki o tau he merino. Kai o walewa ke lava e whatongia na e whau he whanau ki ai. Ka ataki. Koe taimi koe ni? Koe ke utuku ange ke tangata eiki ai maa foi pas. O kuloto pe ke pai ene ki rea. Takahiri ko ia. Ke tau hoko rewa ki e o wau oi keke. Ama ta kendi. Ko kore pe ke u tumua ke u na u hiki pe ki la i pepa pe mo kataki ko hono no ai ko si he taimi e ngalo ka fie ma pe ke ki tohi pe taimi ko kore ke u fatapu ki he o toa mafi o ko ne ho tau haonga tapu pe mo e tu yo tonga kingi tu ono ka koe hau toka oi o tu tonga fatapu atu ki he kuini o feina o tonga nana spau tu aho fatapu atu ki he princess Pule princess Salote mafile o pilolevu tuita fatapu atu ki he princess Kalauni tu pautoa ulkalala Pea ke whare o haa mohe o fō. Whakapatu ki ahi o lakai. Ka maa whanau. Mo wha mopuna hou eki. Whakapatu ki katoa ki whasimoe awhi. Takai awhi o whasimoe awhi. Soakai. Mo hatau i whanua. Whakapatu ki pisope.
Pisope, liam faui. Pe ke kau whaifkau. O ku mea hen. Pamok tau tolu. I e whiawhini. Mohaa. Whakaolonga tonga. Whatapu ki he kaunanga o kune i he tau moa. Oi aho mahu inga koe ni. Ka koe whawhawhonga o si oku me hiktanga. Mosimani tonga, tua tonga. Pea pehe, ki toenga si oku whamire e ki. Pea atu whoke ku whakaapa ki he whamiri, kainga, maheni, pea moi sola, pea moi vulangi, ko toa pē, ko tau lo nuku, whakataheni he whiawhini, ko uhi koe mahu inga oi aho. Tuku mua ke ata. Kau whainga ke whakakala. Haki whainga maari e kua tō mo oku he whiawhini. Ki mua ke u hoko atu. Ko whia tuku heni ha whakamalo loto honga mooni. Ki hoku hoa, ki alua, te pehe ki si e mawhanau, ko hui koe ofa, mo e whakafotunga oi ofa, o mo whakahoko. Kainga, fuoloa e whakaamu ke whai mo osi, ai polo kalamani. He kou o wheina lahi hoku hoa. Ko e maha maha ki ko hono ua. Ka kou sio, ko sie ne toe, he ne puke. Ko e mau pe hono i vi, tangutu he ngatu. Ko e ne hoko pe ko e ne puke, ave ki whare mahaki. Ko e ne whoki mai pe, tangutu he whala. Pea kou wongo e ku ofalahi au pito kia teia. Kai ke umawawa lea whiunga. Ke whakahonga aki. Ai nau off. U whai maak. Pe peheke ki whanau. Ne au peke he tuunga lau talangi ai lua. Alo kume ataha ke ne hanga ai ho. Ho ngā ue. Ko uhi e te ulava pe uia totong, te uwhenga pe ke unga ue pe ke totong. Te uwhi e maari e pe ke totong. E kono e ngā, to e lahiange ku he la kuia ho puke. Ni o whenga ke ka whakakato ho ngai whatongia. Kau hui kai te u whie tūkua e ku whakamalo kia te ia pia moku mo tolu whoki. Si whanau, mo e whangamopuna, hou eiki, ko mo mea mai he whiawhini, tuku ho mo taimi, pa mo mea mai ke tau kau ngā kau whataha. I ono whawhiwhiai, oi aho mau inga koeni, ki he whamiri. Ki mua peke u hoko atu, kou tomo a kore whamore more pe, tai ahalea e tōki tua. Kou tui pe, kou konga mahu inga eni, na ku to'o mai, ke u hau moia, ki e tau whakatahangani. Ko e ku whakahoko atu au, ke mou ilo i au. E ku iai e si ini ihia ki mou tolu, mou whanongo pe ko e tama where mea. Mou whanongo pe ko e tama haano. Whanongo pe ko e tama utungake. Whanongo pe ko e tama tuonuku. Mo sio ko me usai alua. Ko ni tangutu pe he, ki humai, whamanatu, whakofie fiai. Tu anuku. Mo sio kai? Ahoni, te uki i.
atu pe huku ki tohi ho hoko si pe. Kono inga ke moulawe ia. Pe kai ke ngatai. Mahalo pe te ke toki whakatoka ngai. Ta koe tamani ko hoku whamiri. Ai tamani. Sai. Ko au, ko Sioeli Mailau. Ko tangata eki, ko te vita soakai Mailau. Ko tangata eki, nai whai lau tohi. Nai mei takai holo ngai ot motu, pea fowa tai wawau, o mari ai pea mo whae. Ko whae, ko whine eiki, ko purei, tangitangi, vai Nikola. Sai. Ko te vita soakai, na iai si ono tō whewhine, na i toko tahape, na toko uape. Ko Mosimani, tonga, tua tonga. Ko ono moko pūnaini, o taumu ai he ahoni. Ko te vita soakai, te ualu ki te whake whae. Ko whae, hange ko mena kulawe ki ai, purei tangitangi, vai Nikolo. Ko ene tamai, ko sateki vai Nikolo, mei utungaki, wawa. Ko ene whae, ko taufa, maata taufa paea. Lolo tonga ko eni, ko maata taufa paea. Te uki iafe mai iai. Iai ene whanau, pia ko e lahi taha he whanau ko ia, ko whewhine ko funeone. O funeone moturiki whakatawa. Ko hono moko punaini, o whae huki ko eni. Iahani. Ko funeone, ko e lahi taha ene whanau, ko sailosi moturiki whakatawa. Ko ia, ko no o whewhine, nani o mai au ki Australia ni. Sai, te uhoko atu ki ai, ko sateki vai Nikolo, o kui ai ene whanau, o whanau ko ia, pe au kui ai e ku whae tangatai. A whae tangatai a aku. Tonga ane e ku whae. Ko tangata ko sione vikilani. Ko tamaia a tilila, a otili. Ko tamaia a otili. Ko yung matua a sate ki vain kolo, ko sione niu ya mo iwi. Ko yung matua lewa a maata taufa paya, ko Simeone toa, ya mo mere fifua, mei tua nuku ya. Ko ake saya. Ko ake saya. Mo sio kai. Koia foki ake sa. Sai, te foki mai ke ta whake tamai. Ko te vita soa kai, rene tamai, akuila pepa fiski oreva. Akuila pepa fiski oreva, na ia hono whātu whawhine. Kono whātu whawhine, ko whinau e lahi, o ku aana, ai whanau ko esei, whinau ni whanau ia esei, lavulo. Ia ko esei lavulo, o ku aana ai whanau koeni, na mutoki mea kia ane nai. Koe whanga eki māma ia, o e tamai. Koe ne yongo mātua, a akuila pepa fiski horewa, ko Paula fiski horewa, wa mo se piuta tufui. Ko Paula fiski horewa, na iai hono whanga tō whawhine, mono whanga te hena. Koe tō tahako na ne whai e rea, ane nai. O kui he te hina, whanga te hina ia o fiski horewa. O kui ai mo toko taha heni, o kui heni, ko semis whinau. Semis whinau,
O kui he tahaia o e whangatehina o Paula Fisiki Horewa. Ainia. Na e mari mai hon nau tō whewhine ki he whahinga ko eni o e whatou io. Mari mai ki whenemea ki whatou io. Ko hingo e whewhine ko te reita. Pea ko te reita, o a ana mai e ne whanau pa kui hene ono whamopuna, kui hene houma a koloa matangi, kui hene houma, mo mai whea, mo ta hine koina ne whae tālunga ne nai, ko e whahinga aia. Ko e saipeo no tawhakpangai motu, ko ia. Pa ko e nu tamau huak sai ai toi hoko ko ia. Ko whakampeu mahino atu, ai ki konga mahu inga koia o oku i kai. Te kei ki osi. O te kei ki ulawe ki konga koi ki haa ano. Koe whae koe ku tamai. Koe whewhine ko Salome tupo lotolangi mawhireo. O Salome tupo lotolangi mawhireo, koe o whewhine lahi ia, o viriami mawhireo tui hangana. Ko viriami mawhireo tui hangana, koe whohaia o fuafua pau tui hangana. O fuafua pau tui hangana, koe whohaia o riu whau tui hangana. Ikai. Ko wawau, ko haano, ko kukonga ia ki haano. Ko ia, ko kukonga ia ki haano. Pa kou tui peo ki ai whahinga heni, ko whamiri mei haano. Pa kou whiewhia, ko lau kau aki mautoro. Mahalo ko mea ia nai whaia e si i tau olunga ku o whiwhine, e whasio haano. Pa kata ki pe whahinga koe ni mei wawau, na taku ko wha lawe ki wawau. Taku mou ilo, o kia e rea pehe, ko e te rea anga. He kolo e te whae. Neongo, tika i ke te sio kita i wawau. Kai aha taimi ko awa ai mea te whoki tonga, te whenga rewa ke alo sio ki wawau. Ko kore pe ke u, koe ni ko hoha mai o ko hoa fulolo e kurea. Ka ko loto pe ke whao se kurea, ku hounga ke te au ho mou i heni. O kia ki mea mauinga ko loto ke wahe pa muku mautolu. Koe taimi koe tau e hongo fulu mei heni. Hongo fulu ko loto ke ave ki ai e tau manatu, me tau whakaukau. Na mau ai ki tonga e malolo tau kete. September pe, mahina pe koe, na whai au peftei. Pa malere ki tonga he putu koe au tau kete. Osi koe putu au tau kete, na e puke ai alua. Pea koe puke koe alua, pea na e mea na e hoko ai. Na aku talange ki ai ke mao ki whare mahaki. Tama e lua, e nofo pe ia iai, whakapau e mate, e kusayange ne mate i api, hono awe ki whare mahaki, hane mate me whare mahaki. Kainga, ne au ki ha taimi, ne mate ai alua ia. Ka koe whakatu, ta whakalolo malahi taha, he na e mate pe hoku funga uma. Na iai foki mea na mawinga iai na kufiri ai. Pe te utala ngofua ki ai, ke oe awea ki whare mahaki, kai mate pe ai api. Pe e whai hoku loto ke awe ki whare mahaki, ke si mate me ai, pakapau mate me ai. Kai kehe, ne iku pe o vai hoku loto, ke whai pe mua mea hoku loto ki ai. Ne mate alua ia. Pe alolo tonga koe e nau... Lolo tonga koe e nau whetangi he mea. Hene mate, ko to ere a hake alua ia.
Ko tu ia wia, ko me ia ku mahuinga. Pea hoko mai e ai COVID ko ni e mai na septemape. Puke ma o fefine ka mono hoa. Pea ko au na unofo tau maki. To e puke atu moau ia. Pea talange ko e taimi pe ko na hawa ko e matahine o talamai. Ko e ni ku mau no sivio na positivia. O mea, kau mea. Ko e tuai peno talamai. Ko e mahi ke alua to o ne vala to o ne mea pa hui mata pai to ko e alu. Ko pe at fefine ko alu ki fe. Foki mai, ko alu ki fe tamai ia. Ko te ke sio ke COVID ke mate. Kai ke pe asi alu. Alu. Pe ai ku pe pu ke ai moau. Pe pu ke ai moau. Pea o sia te wike ua ko mea vena sai aki e nai kai ke iaha hai die COVID ene kene hanga o nei ai si fahinga nai si mate whanongo pe ka koe pau fia ko hi ko hao mai e lua ka tak wha mori tonga ko here ia ko mea whangene o ko tokanga ki ai, ko taim ko tope i tai o ko ulaksio ke ni mape ko ane mea ko kui ai. Pa ko ia o ko vale kisio ke ko here ni tai iri ko hita. E kainga, ko tui ko mea mau inga taha ko loto ke o atu makmotolu he fia fini. Kaya haku mea ofa e atu kakmotolu ye honga moni ke te au ho mo lava mai he fia fini ki tau kaunga kawhataha. Neong, ai tuunga koe ni o kuiai ai whakataputapui o e mo ui i Australia ni. Ko whakaukau ki e taimi na e maloloa i o kuhoa. Ko e foi taimi koe na e maloloa. Ko e taimi koe na e mate ai alua. Ko e taimi koe na e mate ai alua. Ko e taimi ia na e no foi whakaukau e kusio ange ko e hae ngahi mea na e totonu ke ne whakahoko i kai teki ai ke ne whakahoko. Ko i mea ai au tau nofo koe pa tau whakakaukau ki ai hange ku fotu mai e ka te au ai mahu inga koe o i mo ui. Ka koe mo ui ia ko hono mahu inga o na ia ke te whakahoko i ngahi mea koe o ku totonu ke te whakahoko lolotonga o ku te kei mo ui. O kia e ki vesi wholo ko loto ke vai pa mukumoto. He wakai ko e tai mieni, pe koe kuonga, ke whahinga o tangata, ke teu ai ke whei loaki pia moe otua. Tokanga, koe ahoeni ke whatoma lai no ngai hala. O ai whakatoloi, he kohono winga mahalo pe, ko a pongpongi e futomui. Ape ka pate atu ki whakapalangi atu ke mahinoangi ki whanau mo mea. For behold, this life is the time for men to prepare to meet God. Do not procrastinate the day of your repentance, for tomorrow may be too late. Whanatokoua mo whanato whawhine, koi apeki i popoaki kou atu pa mokmotolu. Mo ku whakamalo at kai motolu. Koe mauini, koe taimi, pe o ku mahu inga lahi au pito ia ki tau tolu, ke tau teu ai. Tau teu ai ke tau whailoa ki pa moe tua. Hanga he ngahi mō meniti o e whainga taa, o mai. Nau tafoki o sio, hoko koe ni hoku tau ono noa, nau tafoki o sio ki mui. Ki he alunga na ku whau mai ai. Lahi ngahi mea ia nai totonu, ke o e hoko ia. Lahe ngahi mea ia nai totonu, e mau ai haku ngahi tāpuaki. Kai ke utoi lawau toi whakafoki e mo ui ki ai. Koe konga mahu inga lahi taha e tau mo ui. Koe ni pe. Taimi pe koe ni. Ane afi, koe historia pe. A pongpongi, koe misi pe. Koe ahoni eni. Ke whakahoko e tau ngahi ngāwe ko tō pe. O ku totonu ke tau whakahoko, ke tau whiloa ki ai,
Pea moi atua. Ko sisu ko e kalaisia. Ko e alo e tua mo ui. Pea o kune kuhui e tau aki tau tolu, pane teu. Ai ngahi mea ko toa pe, ke tau wau mai o mau ai mo ui, ia te ia. Tua ai ki o whatu. Kore i peki he lava i pe malanga i mahinani. Sioeli, ka tak mai o puhi e peho keke. Ka ke tau te o keke. Ko he ko au pete uhanga tutu. Mea mai. Ki he? Tu pe ai. Tari ata mea. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sioeli Mailau. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Sioeli Mailau. Happy long life to you. Sing together. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sioeli Lua Mailau. Happy birthday to you. Hey baby! Hooray! Hey baby! Hooray! Tau hoko atu ai se, kai ke tau koe whakaloloa. Ko fuoloa, kai ke fuoloa e tau nofo. Whakalata pe tau ki polo kalama. Ko whakamalo ki he lea e tangata eiki. Ko e mooni. E ne rea whekawaki mo e aho na e tāri aho toui. Pea nā pehe pe au koe ku aluia. Ta koe toi ai pe ai taimi. Toi lai. Whanau, o whanau mai, Perinta, Siahi, Salome, Laka. Sai. Koe historia e nai tangata eiki, ko os o atu. Pea, koe mo mamata mai pe ki he keke, foi keke ono noa, teki paanga ono noa foi keke kotoa pe. Pea, hange koe ne lau, tokoto pe whare mahaki. Ko ngoi pe kou sai kou hifo me ngā tuhok siuko ala ke api. Kou ke mo e whanau. Tau tohi ngātu, tau to ngāhi whala, tau to tui whala, tau to tohi. Ha pe ku ngā ue o whai. Sioeli Mailau, koe ahoni, kau ka mate au he osi koe ni. Kou alfie au. Koe ku ngā ue en, pea mohoku ni ma, mo e tafi pupuha, na aku whaia ki a te koe. Masiva, ai ki birthday, ka na aku loto pe, ke whakahoko e. Hoik mo ka inga, ko hoku lele i taha en, ko whakahoko e ahoni. Kaya hak tō no, whamore i au. Ko e kukui, Moreiti Maria, ko e ofe fine i au anga ke o uiha. Pau e nerea ana whai ka mau tolu. Laka fie laka, pake alu fie alu. Ka aku ke manako tangata, ai ke au ho manako tangata. Nai pehe anga ho mau tala. Ka aku ke topu o tau whale masiwa, o ku oatu ka koe, ai lau mo e loto kovi. Isa, teke alu koe ka katoanga i mamani, whaka o fofa, teke lau pe koe. Teke loto kovi pe koe. Koe haha no uhinga, he ku ke hanga pe koe ai.
Pea pehere vai mau kui. Ka ke ka alu ki hawhei tuu. Neongo e tō nou nou. Ai ngahi whatongia, ngahi whamiri ko ia. Teke tā noa maa pe, teke tā noa lerei pe. Koe haha no uhinga, he kukeanga pe i api he tala noa lerei. Mo ngahi mea ko ia. Pako watu e kore ki hoku whamiri ko toa. Kai peko ngahi maheni. Kai aisi ak tō nou nou. To'o pe mua, ai lerei. Ena aku aho. Apo uri. Whakahoko ngā we i hoku ni māpe. Ke fie ai. Pake whakamore i au. Ka pau kovi e fua whatongia i he aho ni. Kai tuku mua ke hoko ato au ki he nau e keke. Ko e tumuaki. O usi o mako ki te urapo ko e tumuaki fefe tunua ia pe fukeke. Ka ui atu pe mei hen. Hange ko e lau. Ko e tumuaki o e keke. O fuaki ia. Mai ki o puna o e whahu to tonu o Sioeli. Pea kou fie e sio ke ki whewhine. He ko e mau toku whetaura ki pe ahon. Kou kore whamore na isi i tā mai ke hau. Pea nāku whekau oua. Oua te ke hau. Ko si ene ihe ni, ihe ene whenga ako. Ene ki whanau. Pea ku nofo ia wheitu uat koe kempo taune. Koe ngā koe whewhine o whau na utalange ou. Tok hau pe koe awhai aho he lore pēkia te au. Koe tumuaki ene e keke o fuaki ia ma takawaha. Toa mua koe tamaiki. Kakala Pongia o alaha. Koe wala whai aho o Sioeli Pongia Mailau. Koe ke tonga whatuwha lau te au. Bukataki o mai. Owa toi beteki. Owa toi beteki. Kakala mo o nia o alaha e o kupolinisia. Aisa e te lolo kakala te au tori e toka mo e toke lau. Isa na e nei fuma mai lahi na e toli e tiwa tapahi. Na e toli mo toi e whangai. Ai kona i e wha o ne lua. Unu atu ki he. Mou kātaki peko atu ngai whanau. Ko mou hiki mai fumake mou mamawhai au te ke tala tu hau tamasi. Tuku pe ia ai le ti maria kwa ke ha ngā ue ospa te tātā pun te he. Tuki lan. Folahi. Furi ki he. No, what are you doing? Koe walakai eni, koe lau te au, tuku ai Maria na whai kua tange ki me ano furi holo. Tuku ai. Ko hono tuanga, koe ngatu lau te au. Tuku ki lalo ki he. Can you open? Ko ngatu lau te au. Ko hono tangutu anga, ko whala e te au.
Wati, bring the fala 1 to 5, please. Pea koe fala e te au koia, o ku auwhi ake, ai fuatanga toka hongofulu e te au, koe langanga ia e te au. Tau mai. Oa te mauto e pute i loto ka mou o mai e fala. Koe ki mealele ni ke unaki kana whamare koe whika T-O-M noa hiva T. Hiri o lunga. Unaki ho mealele wale ka hawha mole o te sio mai. Can you please hurry up? Lolotonga ho mou tari. Kohono. No way. Kohono vala fai aho koe lau te au. Kohono vala kai koe lau te au. Kohono tuanga ngatu lau te au. Kohono tangutuanga koe fala e te au. Au fiaki ai fuatanga toka hangofulu langanga e te au. Takeu. Taine a kesa, ko au foka whaha ukatoanga au tuwha peke au. Neongo ho longo a, koe fu whala tui ko eni moi awhi koe koho ina siia. Iui. Pea moi sila koe, kai koko ia koho whanau a veki ai. Na pe wanko vi, koe katoa ngai au pe wi. Lali! Sio atu koe konisa. Kone whae a motulalo, koe best friend ya whae, pe fine ko loka koula. Koe fu ufi. Ngatu fisi koe nisa, koe ka mea mau, ko inasia ke ke to'o, almoia. Lali! Kontaria ke pala. Lali! Pala ke au ke hongo fulu. Pai fuko tu pe ia he ai mea heu. Tala eu. A kesa, tuku e kumea ku fai ki a te au. Ko o si o atu ho inasi toka ngai ho tungane na ngahi kovi. Manatu. Hai. O kai ke fe ma paanga. Fe ma pe mo wina ha wa fe fine o pure he kapa bebe. He mo wina inasi ako Mailau to itu ki ai ta kapa bebe.
Fotu pehe ia le ti Maria. Ikai alu pehe. O mo fai me ko Latu alu pehe. Ke hao ai pe mua mea ko loto ki ai. Chris. Ia watu. Ono, fitu, kaugerosi. Ko pehe mamaha ke ake sa guaya en lau taha. Ta koe ko ne tau tu ko ne ilo lele fika mo lau kong. Ake sa te ke Filipe. Ko to pe ko to oi. Sai. Pas ki ai, fai teria ko ake sa pa foki mai ia ke fai ak fatongia. Tau e ko tau ai. Como to Maria. Sai. Akesa. O kai te ke to mea ko ia te au. Ko ki whanau a te waki, mai lau I la paha, ko awia. Ko tonga ani. Wake. Ko ia. Whai te riha ki ai. Mausio ke katoa ngā, ko tatau pe whakau mo kesa. Ko koloa pe hepi. Al. Iya. Taha ua tolu whanima ono fitu walu. Hiva. One more. Sai. Tau lau pe ke pau. Koe uta ka inga koe ni, koe whala e hongo furu. Ka inga. Koe ngahi whala koe ni, taha ua tolu whanima, ono fitu walu hiva o mai e taha ke hongo furu. Koe whala ia te au, pia mono ngahi fuatanga toka hongo furu. Ha. Koe neongo e longoa a koe a akesa. Mu whanongo mai ka tate ki whapuripuri koni. Koe aho, ko toa pe, koe tanga a akesa. Kua wholo fui a kau. Kua inu ho green. Hiri ngalo ia ai, ok maha ki ange ia te au. No. No, put here. No. Put it there. Sai. Kou. Nā whakarea pe ke whahu. Mā koe whahu en hono nima. Hono tala mai. Tala mai koe ne puna mai me soreiki. Tā pune pota aia kai ke ha. Tala mai puna mai toko taha me Hawaii. Tā pune pota aia. Tala mai ukai kui ai tahine koe ni hau mei tonga. Kai ke lava mai. Tala mai ke o mai me nusila. Pa koe whakamui eni. Koe ki tahine koe ko takawaha. O kui e ke ne kui koe tama whewhine lahi ia. Pea au whaka o tua pe. Ai mea kotoa. Pea os pea tala mai. Ki a te au e nau ngahi tūtuni. Hoik moi ka inga oua. Tuku pe ke whai ako ko atamai rei. Koe uhi. Te ke whahu pe koe. Pa ke whahu pe koe. Ka kui ai. Hange koe lau koe a Mailau ane nai. Ai whangatu whaafine ne tamai. Moi whangatu whaafine ene tamai. Koe kaka ia maunofo he whonuani. Koe kaka ia o ku hoko a eku tangi o nau tu o holo hoklo I mata. Pea o pehe a hoku natula mo to o ngā. Kai tuku mua tahine whahu. Koe fu whala katoa ni manoa koe mono ngahi nau. Koko ia ke whai te riha ki ai. Pasi mai. Kai orewa mua whanau. Hiki mai whakamolu e te au. Ka katoa ai mono moi hafua ngahi nau papalangi. Whia mau ke o mai ki he.
Pea koe keke eni. Koe keke eni. Na e o maia. Tuku whakahongo fulu i o lunga he. Alu i o lunga. Start from the face, yeah. It's all right. Mou tari pe. Koe fu keke o nonoa koe ni ke uwhewhe. E hiki kotoa pe. Ke osi. Just put that five together because it's all belongs to her. Koia. Tuku mua ke whakama opo ngā we. Mo whamore pe. O whakamolu aki. Ai koloa uluaki ai tangata peftei. Ai kaf papalangi e te au. O ku tui fio i loto ai monomono. Kaf vavae. Sipi. Pilo. Taueri. Tupenu kafu. Mohoku fo i loto e ku ofa. O at kotoa ki loto ki he. Taine fahu. O kai mono umusila. Koe tola te au. Ai peke te au katoa peka ue te au ngea. Ai peke tola te au. Aloha ke ave ke fahu. Koe lava ia. Ai koloa ai tangata peftei. Kai pehen. Koe... Kou kore atu. Ko lava e whahu ko ia e. Koe uraki tuunga koe whika uruaki. Koe whala e hongo fulu. Mono mo e kap mea papalangi hongo fulu. O ku fuaki ko toa ia. Ma e whanau, mo e whanga mokopuna. O whinau. Sein leva. Ko ki mautolu ia. Uruaki ia. Whika uraki koe nā. Ko ia. Me ahe mo ua poisia uke nau whatongia ki whai mui. Ko wheho mo whanau mo mea mata tato na whepuri ngaki ha mea. No, Luni, taofi. Tuku e nau mea nau tolu ke nau to'o na puri ha mea hata. Koe koloa hono hoko. Koe koloa ia, whanau mo e whanga mokopuna o sirika. Aia koe whanga tu whawhine ene tamai a Mailau. O ki aia ko mere maafoa, koe ne whanau e na Filipa, Ana. Whakahanga te au kai ke asma hata nau kolona. Ko hai o ku to'o e mea ka sen leva, whinau, te mauto e to'o mo e koloa, o kai ke uwhia mawaha koloa ke to alma ko mapi. Koe koloa pe whankasini o leva mea. Noma, koloa koe na, whia mau ke ave mo ia, whanam whamopuna sirika. Whika waia. Ave ak mo ia, pea kua mou pure mou tolu he kua te he pangai, koe ke nā uo mai. Oh, thank you. Yes. Suga mea koko i kake nao mai. Iyo. Koe koloa hoko, koe koloa ia ai whahuloa o Mailau. Whanau mo e whakamopuna o Tereita, o kui heni a houma, koe kui a houma koloa matangi ko ia kulahitaha. Houma,
Kaya mi ai mau. Palani hongo fulu mono aufi mo kaf palani hongo fulu. Ko e moa kataki mai o to o atu e mo kataki mo si o pe tuku pe moa si o pangai ke whaka osi. Kai koe ke toka ngau kia ko whatongia pia ko o atu. Koe koe koloa hoko. Hoi moi ka inga. Pa more more peta ine fahu. Tuku pe moa ke whai hau ki pure. Ko fuaki ia. Ma taufa. Taufa koe ni hoa maro. Pai ke lava pu aki hono whakai kuhe whakai fisi. Kuani seva koia. Okay, uhinga. Okay, ke to mea a taufa i sino o Mailau. Ka koe whewhine au kia e mea hokulu. Mo whakaukau. Koe toko taha ni nani o mai a Mailau ki whonuan. Ka pau na i kai koe taufa. Hei kai. Te plua he ahoni. Koe Koia, koe peke tupa ke ta whaki ka atai. Pea kai ke ngatai. Koe mehi ki tanga whoko taufa. Ai wak mari ko Mailau ono mehi tanga a taufa. Pea ku mau ilo. O ku lok tauni ai mea. Ka neu osi teu e keke a ana. Exo Mailau, mo e keke o peni, exo lua. Kau toke maha. Kak mau ilo pe mau tolu, e kai katoanga. Ka oku fe mau ke umasiri. Malo. Lua matenga. Ato ito pepe mo ang apo. Mama sa kay tuke ba. Leo ke ui hata masi. Tu ke ui ma hata si. Mama ko. Ai mai hoko. Koe koloa hono ni ma. Hoi mo kainga. O kuia e. Ai o ama ke ta. Mama fa. Koe koloa hono nima, na iai e tuo whewhine o Mailau, ko ane, koe nau pusiaki. Penane ilo i peka kui Hawaii, tuku pe mua tahine whahu, ke usi whakalangi ane. He ahoni, ke ange kono whariki. Pea ko siai pene tu uni. Ku tala mai me Hawaii. Pea whai aki pe ia. Nancy, ha. Hiki ake funga stage. Ai koloa koe nai. Mau mamata mai. Ko hoku ofe fine lahi eni. Ko Nancy, si maima, fonua pule. Pea na mai pe ai tu uni pea me Hawaii
Whekawaki pia mo koloa koe ni. Boys, mo mai o hiki eni. Boys, come on please. Okay. Si tala mai he tama mami. Ave ate koloa ko fuak mai ma aku ke vai o fanga friend. Pa ko ai tu kwatu ki he ke tok fai vai ai fiafi. Ko koloa hono hoko. Ko koloa ia tangata ek pisope. Bring the stuff please. Ko uhi o kuta wono noa. Ai tangata eki. Pea koe ne ta wono noa wanga pehen. Koe koloa e pisope. Koe falafihu fute ono noa. Awhiaki ai ngatu langanga e ono noa. Pea koe mono kafuwawai mea kotoa palangi e ono noa. Pea oku teki aki ene keke ai tola e ono noa hano umu. Ai peke ono noa ke fea. Koe koloa kotoa koe ni saipe mai kie. Koe koloa ia ai tangata ek pisope. Pisope. Tukuai. Oto i havek. Kai te whemau ke havek. Koe tangata ek pisope. Koe taimi koe nau fulahi au pito au ia whai holo pui e tori e kuava mo mango mo mea koe ai tonga. Koe pisope whaui. Koe ke ha mea ma. Ai ki i fine motua. Masiva koen mo kata ke fai mo mai ne fala mo ne ngatu na ngalo ha me ahena koen talat ke fai mo mai kata ki ko hai ne to e ko lo episope fi mau ke feinga mai ko hai e fala ko iyo Io. Whakahawa hake. Can you open it? Koe whalafihu nai takai pēsi whanau ko nau. Hela. O kui loto e... O kui loto e whalafihu ke ai peke mahino ki ai whala. Boni, ko umea iwa ki adia tu. Es maa wia. Kai tok de kare ke vete iege. Veti? Ki weti open it? Ko pe, vui sta pe fishes. Go here. That's the $60. Fula here ke Maria. Go ena. Sai. Os veunga. Take that. Go koloa ia ai. Kiweti. Come back and help. Koe koloa ia ai pisope. Falafihu ono noa. Awhia ke ai ngatu ono noa. Mea palangi ono noa. Teki ake ai paanga ono noa. Pas mai. Ikai, koe haho moto e talanoa. O koe tahe mea e toe koe kātoa e mea koe nā koe mea e whahu. Os. Koe tau hoko lewa tau tolu ke tau keke. O keke ringa maria ke mono mono. Moto e kari koloa holo e. Lea petaki. Koe... Keke hono tolu, o kuhiki ake ia hono mono, mo hono teki paanga hono noa he koe tau hono noa. Ave ki o lunga, tu whātu pehe ka unofo mua.
O kai ke kaua Mailau mo piso pe mo whahua na osi. Kiri, kene ko pangi whanau na hai. Ofa mai o ave ki lalo ka taunga unu. Ko fea, suka mena ta Latu na mo whawhala na mo hifo mo toki lalo. Please. Give it to the Sai. Iyo, ika itukuya. No. Iyo, ai. O te mo te fola, fai mo hiki peo ave. Tufa pe. Tufa. Yes. Mai e keke alisia te ki ai, eh? Koena. Ko hai was hifo me o lunga. Ko ia. Ale ka pasi mai. Oh. Te ave te ka tansi ko ia, o was kakato ena ko hai. Mo sio ki he ko biaki. Ave keke. Ave ka se fesi keke. Mo ka taki na oskole atu he kurea. Tuku moa ke si warningi. Tari pe. Iyo. Ko kakato ena le ti mantui ko Mailau mo piso pe mo fahu ko ke nau kawai. One left kia hai. Ikai. To mai e mon. Mira, igual na tati mo fa. Ko kakato to ka ko yo lunga. Okay. Ko keke hoko. Ko keke ia a ke satoki. Ona mo to hala ka mo na mo mai ki. Ikai. Ave ke. Mo wala no ko tuko ko Koe keke hoko, o ko fuakia koe keke ia fine eiki, ave yongo. Keke ave yongo. Hiki maha ni maha ve yongo ka tako kia kumatsio ata kiusio. Ofa, ala kienda psivai vai ave yongo. Ai mono. Koe keke hoko, koe keke ia atohi, suruka. Tohi suruka o kei hena. Ave aipe. Koe keke hoko, keke asio. Ave jai. Koe keke hoko, koe keke ia tonga ras. Koe tahine koe ni na ne si whakamea kai. Tonga ras, ko whea tonga. Mou ka ataki koe ui peo hingoa, laka mai. Koe keke hoko, whakia manisa. Ui e karoa sio. Kataki o kui hene si une tane. Ikai e. O kui hene a wini katoa. Ikai e. Sai. Koe koloa hoko. Fuakia koe koloa ia a sawi e whaari ki o. Sau. Kataki. Mou tō mai mua koe ui pepa. Mai tatau hoko atu. Koe keke hoko, o fuakia marina takapautolo.
Ngawe mua, ngawe. Ia. Koe keke hoko. O ku whaki ia ma taita. O ponoa. Koe keke hoko o whaki ia ma Sione, Meriame, Sione Wiha. Koia. Koe kita ini tahu lu ngai na Wiha. Iya. Koe keke hoko o ku awe ma mere hangana. Mere ofa mai. O mere hangana. Koe keke hoko ku atia ma te marisi. Te marisi nukuape. Koe keke hoko kuatia ma laukau. Laukau. Koe keke hoko kuatia ma nanuola. Laukau. Iya. Malo, tu máquina se quiere. Bueno, pues la nanuola. Koe keke hoko ko lute kanongataa. Ai hokulu. Oia. Pasok mai mea ukala. O kuiheni ha mere akawola. O kuiheni ha mere akawola. Kataki koe keke hoko koe. Mere akawola. Mano no foi teke. Koe keke hoko ko sane te aupa. Kofia. Keke hoko nauri. Tu vai estar aqui uma. Nauri. Bueno. Acá TV. Koe keke hoko. Vea Sioeli. Malo, thank you. Keke hoko tina havea. Iya, tahin na katina havea. Keke hoko Ivoni. Kofia Voni. Von Moana. Koeni. Ivone Hema. Avec fora. Onde vão se andar a mau e puha moi pane o no bona kwa. Kato. Kofia Tarisa. Tarisa. Ika. Na os fagarea ko ke algo tua. Porque que ya hai. Tarisa. Ika ibai. Ko hai ko ke hai. Bea. Ahai? Avea. Keke avea. Oia, vea. Sioeli na o. Uia ikoa. Mas sabe que aqui na Raposa? Ia sabe. O kuiheni atanga komere tua kalau. Bele tua kalau. Keke atape. Osmo kato pakehenia. Osmo neoman. I lost it. Andrea Pese. Kokoen. Io targeha.
Io katoa koko en me amai. Ko ikeke oko ko kaufanga. Kaufanga. Yo kaufanga. Keke oko keke akafa. Keke oko keke anaini. Kafa kelemani. Anaini. Keke oko keke anaseini fonua. Anaseini. Anaini. Keke oko keke anaseini fonua. Mau manatu iko koe pena ke si ikuki pakamatavela ko ha pakamalo ya iko atoke ke fea pe kapau na kai ke kuki pamol mole ya te to khanga o ke tu ya tha mon mon ko ke oko ko ke atonoro te vi Keke oko ko keke atonoro te vi. Oi, keke oko oku kuaki ya ma tupe ma fileo. Iya ko ena. Koe keke oko koe keke Ameria Steven. Ameria Steven. Ok na yeni pe na wasal. Oh, koe. Keke oko koe keke ya apenilan. Oh, salvia. Bukan Pongia ya. Koe keke oko koe keke abita ma. Kamau. Koe ni kau tak koe. Keke oko koe keke awona. Kau malolo. Wona o se alu na tolu ya sai wa ke kai pe ke ko ya Maria Hona fokai dia Hona ko fe koi fokai o ke hen po se alu koi sai ko alu ya koe Kone wau. Koe keke oko, koe keke ya alupe motua puaka. Yo kona wau e. Ko mai malupe motua puaka. Ko lupe ni ko mai na tua. Iya. Iya. Malo. Ko lupe ni. Koe keke hoko, koe keke ya e koe istuku atere. Owe, koe ya koe, no atere tauku. Keke atere. Koe keke hoko, koe keke ya Paula Moimoi. Koe dia macam ni. Oke, total yang polisi komere tu akalau ila kapi. Koe. Okay, henya wona. Okay,
Ko ke hoko fuakia ma sentra. Ko ke na mere tu akalau. Tatak. Sentra, se leva que na sentra. Siri hatu mai. Que hoko ko que atina hakalo. Koena, arlo ai pe moi aqui. Ko que hoko, ko que ia kai na uiha. Ko fea. Baka hoko balu. Koen, tukui koen. Tukui koen. Diheni? Iyo. Ko que hoko, ko que ia ai ko instituto santelu. Io kuna idea. Iyo, kuna wai doto. Kataki, io que ia santelu. Ay, ahatere. Os mawa tere. O sea, Magaya ko ikabi. Ay que estoy sí al pepo con ahí na que te hago carne. Pues que hoko para la nieta ini con Valentina Maro e Cookie. Valentina, venga, a ver qué hay. Venga, Valentina. A ver qué hay. Valentina. na si uye que me deja nana. Te mai pesi futi con tau hoko. Okay. Palo. Que hoko ocupó aquí a mai piso pe fea fila. Okuyeni? Iyo. Ave. Koe que hoko ocupó aquí a mai hoa piso pe a que botar mi tina. Piso pe a que botar. Toma que botar. Puede ser que piso pe que botar. Koe que hoko koe que kita masih koe. Ay. piso pe que botar. Peso. Que botar. Ko Phoenix. Ko kita mesti kan ko Phoenix. Ko vele fae ki hato ni keke na ne biso ai ko kene. Ko keke hoko. Ko keke ia ato e umu. Ko e tau keke fina. Ko keke hoko, ko keke ia ino ke luani. Ko e ko umu e. puede ser tú o que calua con hai. No ko feho keke. Ino ke luani. Keke na ino. Alo, ma que lua. Ko keke hoko, keke ia ai palestini. Sales
Tuko. Fikai ave ia ko ave Mai foi sila. Ko ke hoko. Ko dia dia peata. Ko ku best friend in he ako ava mai nei. Koe. Silava mai me kempera ko te kile ko ni ko se kenta ni. Ai ta hile princesi. Koia. Kada mo ngai kabena ave. Koe ke hoko. O ana piria mi. Koe ke hoko. Fuakia ko ke ai tu ave ko palestini tau tu. Pastele tu. Ma ko siu ya te ke aluti kanongata. Io, o si ave ya lupa. Io na. Ana, o sta ki ha tiki to ta ro to. Ko ke hoko. Ke atina. Osa. La osa tina. Ko ke hoko ke arieta. Dieta ko ke. Algo yo kalon hai hai. Yo I think so ma ko na. Adieta. Ko sai pege tu pa pege ose ke. Ko ke hoko o mai mahuk mata pure masirivia. Apa valea? Nalo. Ai pege keke ko to abe. Mai ke hoko ke fine ko ni ko Ameria. Ko si ave pe ko fine ki vai. Pau. Ko ta na ke ueta ne ke. Koe chieli. O kutoi como fija. Koe, ke fine koe. O mai me ko na Ameria. Ameria. Nena. Koe ko kainga. Koe mono koe ni. Ka ko fiema wa mono. Te utalaku ki a koe. Hau pe o mai ho tu penu. Te tu i sai to tong. Aquí que cría maga. Right yellow. O kutea ta fe mane ke pe vos. Moulea lo toma. O te mo to mo to gatari sa ko gataki. Pega pala. Ora ko ale algo ana frasio holo tu. Toma ele que llama Tarisa. Tarisa te que tu vas a ser especie vos ave a fuque que se especie. Oi, con Tarisa. Te apoique que paga aussi. Con foi aqui a Maleti Maria. Mooreva, Neutalaki. Lady Maria, que si o que foi kuatanga toka wanoa ko kufufu mai ko ya lo koe. Ko ia. Sai. Iau. Ko si ha ko no polu to ko kai. Hey, Sioeli.
Foaki ate ina so le ti mariaha koko e mo uongo ku mo toka wa. Oreva está fácil. Oreva está fácil. Ofe a terei. Terei no pusi. Ko uhi ku filia. Ake saya ke fi fatfa. Ko inasi no tawat koe. Ko pariki ko tu din chai. Oreva na fa tau pahalongwa. Ko sila ko terei ko koia. Ko pariki ko ake saya. Ko ufi ko ni saya. Iyo nisa. Ko fatfa ko ake saya. Pea. Ko ape mo alu o mo heti. Okay que te hataha te loto mamá. Okay que wale a koloa ai tishei kono nga e koton paanga ia. Ke pula ka tishei ia. Sai. Oreva te monta. Koe whaos kau ki ate ki yongongo koe ni. Osi pe ia paanga reva ka reiti Maria. Koe matu fok mo reiti Maria. Koe pe fine lahi taha uiha lapaha koe kukui. Ko hono tō ngāne ai tamai na Leiti Maria. Ka moira Leiti Maria ai anga mautu o whahu pe whaiteria pepe. Whahu ai. That's fine. Ka! O te moto mana. Mo kātak whalo. Mo ki kātaki pe mo aka e. Tuange maha ki imeni ki akesa. Akesa, mo ki wharongo pe, mo kātak whamamore. Pūwhanga he whātapu ko oso no whai. Kai ata mo e whine mo atu a koeni, me ta iloa. Ke whai haki i rea maa whana, mo fie fia he fu a fie fia. Koe i whene e tau ke kātoa ngā, ta koe maunga. Koe anga ne kātoa ngā ai tōnga. Te koe ofo ke tau peke sio ke lau. Koe ke mau mo i hafua. Tau fie fia a honi, hoki te hina ko eni. Ko matu mo lua, o ko wili fia mau pehe ko lua. O kui olunga mā pia te au, i ngahe koe whahua lua ia te au. Sai, ka kou hao he mea kotoa pia alua aku whai, he kou whatoa ki lalo ke hao tau tu kai tuku alua hoku ulu. Koe moi ia ngai moi nau tupu hake ai. Tau fia ai ngai tau tupu hake i tonga, teu kei mau lalo pe, ka neo ngai teu alo tau ki langi ka kei mahino pe, ko lua pe usi kei heka hoku ulu, kou tari fia pe. Pa kou fia apito he ahoni, he fungawe lahi ai fefine koeni, koe maha mahaki aina asirea kia. Mailau ane nai. Pako wongo i apito lea koa Mailau. E Mailau, koe anga e mo ui, ke te mao hafe fine e tari whekau. Me a kotoa, tari he tu a whale, lalo a kau, lalo mohenga, me a kotoa pe. Ta inga tonga, mo wako e mo ui. Mo wako e mo ui he ko hao e kolona ke awe ki tau tolu. Tau whakafie e tu kotoa pe. Ta kuange mo e kurea. Ke tau mo i fia, mo sio mai ka leiti mawia kok ta wono noa e. Ma tau pe mo Mailau, ko ke tau tahao no pe au ia. Nga, ko e kumoi fia. Pe ko toi me e taha, ko tu ko ni ko sin kolo. Ke ko mi haku hoa. Mo e ku fai to tahao, mo to ko ni mai ke ma fai e ngā aue alua. Ko ki pa ko fia lahi apito kai ngā tonga, fu ngā tonga lahi ko ni ke lava taha fai fu ngā aue lahi peheni. Ko si ofa, ko ngai e ofa. O te mo pehe ko ngā aue alua ko fie ha i kai. Ko lua ko ne mari tua taha mano eni. Ta aku kei ofa pe. He kong family o pehe. Ko loa pe ofa kusai au ia lua. Tuke ta mo e lau ko ofa ko Mailau enu pia he tainimi. Tau fia ko tohe a haoni he fute pire mahu. Fuke ke whakafo ofa. Ko ngai fusila ko teke usiwa ha mea pehe. Pa ko fia he kuam mahalu alua kani ofa mai hoku kafu. Ko si kafu lai musie pe. Ko tari peke toki hau haku hoa whakakafu iau. Malo au pito ko ofa la hiat ka te motoro. Malo. Ko kore atu. Ko taimi whaoen. Kai ki mua ko ia. Te u kore hen ke se tuata. Ke ne tāpune tau whatahaanga. Te a osipe ko ia. Ko eku kore.
Mau fa o kotoa ke os. Wakawiai hakahaeni o kala ka kianga ni mono. Fakala ka pehe te tui ato mono. Okay? Okay, ke whakatawa mono tolungea o moi. Tolungea no, that's too much. Okay? Mau kata ke kui. Kui o watoi whakasio tu ai puaka. Ore ke ose lotu. Ko amo mea toi mahe ai a kesa ko mea ia aku. Ko a whokia ke umea tuki he ki si ai whatongia ke whakahoko. O si ato mau inasi, pa mau whai ake ia, please. Mau sio ke ku whai mea, ko hangepe ko kesa. Whai mea pe e kakai ko mbare. Ai noa ia. Tapi afio lau mari maano ni o talo no tonga. E fata puen ya yo lakai pa na wa wiki. E boke fata puen ke tama yo iki. Uona aho. Sioeli Pongia Mailau. Ko ya ko hokosia ho ta uono no aho ni. Ai tuku mua ke u whakamonu au ku koloa. Ko tō pe me MC o aho koeni. A koe loto pe ufonu I whawhatai. O hange koe ia nai mea ke tampe ftei aho ni. Koe aho pe ia o whawhatai. Ka au te kai ke whae tau lotu. Tuku mai peha ki mini te ta. Whae atoha whakamalo. Koe ia koe ngai koloa kotoa ko tau wikuna e aho koe ni. Pea whakamalo atu. Taine lua Mailau. E tangata iki PFT. Kia te au ia he whiawhini. Ko tau kei loloa ko niko hotoi hanga lulu ho hoa ke mo ui. Ka pauna ke tuku ai pia e koe, he kai ke tau fuoloa tātou. Kai ke, koe aho pe nia e whawhtai, e Sioeli, o au e futau kawha koe ni. Ko haina ne ilo, hala whanonga. Tau whanonga mai ko ni, tau whanonga mai he taimi whaingata, he COVID hiva. Kai tau mai a ka inga tonga, o kutuku ai ofa e o tua. O whai mai maho tau ngai whamiri. Koe hala whanonga pe au ku tau whau mai ai, koe tau kei hao pe, koe kei I waka ahono alo, whai ho tau taku whanonga aho koe ni. Te tau lotu. Tua maafi ko koe koe mau tamai whakahewane a Fiona. Koloa ia mau pe mau mo ui, mo menit, mau tāpa fua e hua whamau no ne a Fiona. Kamata ngā e whehui a ngā aho koe ni, na maui ki ati koe, te mau tau tapa ki holau maari e, kou ia koe whatongi a aho koe ni. Ka kou mau I kuna kafa, kou ia ko ho tā mai o eiki, o mau kau ngā whakamooni aho koe ni, te mo e kā inga kotoa, I he malu e whare koe ni. E ka ne tau ngā e ofa e a Fiona, tau mai ai kuna e Sioeli Pongia Mailau, a e ono ngofulu tau, a e ne whanonga. Hala ia nai whonu whainga taa, ka e whawhetai, he koe a Fiona nā ke kapteni, e whanonga nai whai he tā mai o eiki koe ni. Pa koe maurea pe ia hoi e whiawhi koe ni, koe whakamalo mo e whawhetai. I he ofa tau maringi mai au a Fio, pa ko ho ofa ia na e a uai ho alo ki he kolosi, ke mahino, koe ofa ia e alo, pa moe ofa ia e tamai, ko whai mai ka te mau tolo. Tū ngai o kui kunai, e Sioeli a e whiawha koloa koen. Tū au mauhanga ki at koe, koe lava e a e whatongi au e whiawha koen. Koe maulo tū, ka mau ka mātū ku he whiawha koen, ave hao ki mau tolo. O kui kai te mau pure, mau tolo ki he whanonga angawe mo e whai ngata a. Ka koe mau kore, ai au whinima malu, mafi o e a Fiona, ke ave hao ki mau tolo, ke ngai whetū ko toa pe, nā mau whanonga pe me ai. E tū au mauhanga ki at koe, a bongbongi na pe mohono koloa wholofola, tū ke whakatata ho mau lau maari e. Te mau tāri e koloa wholofola ko ia, o hoko ia ko e hulu on mai hala, e mau ngahi mo ui, te mei tai mo hiko at ki tāntina. Tua mau atua e koe ki mau tolu ko ho whanau,
ka mau ke no fai pe o puno o hoko koe mau tamai. Pe mau wha ke tai pe mau ngahi mo ui tai au ngani ke mea ngāwe ke awhana neo ngai mau tai tāu. Mau kore katoa ngai maalo hine uafa si sukalaisi pe ko alo. Ka koe ho mau whaka mo ui. E me ni pe koe keresi ho tau e iko si sukalaisi. O whalahi a toa koe tamai pa mo e wheo he lau maari e maani o ni. Ke hifo a ho wha no fo ia e tamasi PFTI. Mogu mau tolu hono kotoa. O whai peo tae ngata. Amen. Mō kātaki orewa e o se tau katoa ngā. Koe lotu pe ia ka ke tau to māka e ho mei puaka. O koe uhinga e ke e meni pa ke tūrewa alu. Koe whatongia eni, koe fulahi e ku meha kuata mai. O koe e ki motu i whala au fiheni, o fuakia, ma e whae tangata a Mailau ko otiri. Koe whala aufi. Kātaki koe whala aufi whakaosi, o ko fuakia mai tangata whae huki o e aho. Ko ia e. O ku kātaki ko ko ui atu ho koloa. Ikai, alu he. Na holo fu mea koe na. Ko o tiri, o kei henpo o se alu ia. Koe, help. Boys. Ko fe hoi whae. Io koe ni. Koe koloa ia whae huki. Mou whaka more pe. Ko ia. Mou kātaki au ki kore atu eni. Mou ira te pire i mua koe. Ko stau ke security ke haure o. Te kai ke whaha mohe ia mo i whanau ane po. Tuku mua ke mausi o ta utu o kai ai. Ka mou wha i te riha atu hena. I lalo hena. Love. Kau ke fao. Ke fao ke vabe. Hukulale. Magadulu.
mai na kakatangi. Yo! Lali, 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 lali. Đúng rồi đấy. Đúng rồi. Paula Moimoi, veunga eta umea. Kon te mau me at ki olunga. Olha calor. Eh?